Jak wyobrażasz sobie idealną uczelnię? Może jako przestrzeń rozwoju na jednym z nowoczesnych kierunków Business Linguistics, studiów w języku angielskim, psychologii, skandynawistyce, grafice reklamowej i multimediach lub jednym z pozostałych programów. Może jako zespół świetnych wykładowców aktywnie działających w obszarach, których uczą. Może jako środowisko do zawiązywania niezwykłych relacji i międzykulturowych przyjaźni na całe życie. Może jako miejsce z nowoczesną infrastrukturą dostosowaną do efektywnej nauki, ale i własnej pracy oraz odpoczynku. Może jako instytucję wspierającą w każdym obszarze życia poprzez stypendia, wymiany, bezpłatne sesje coachingowe, efektywne biuro karier, a także kursy językowe, w tym języka polskiego dla obcokrajowców. Może jako organizację bez zbędnej biurokracji, gdzie większość spraw załatwisz przez aplikację mobilną lub stronę internetową. A może w końcu jako uczelnię zlokalizowaną w najpiękniejszym polskim mieście z niespotykaną ofertą kulturową i rozrywkową, która zamieni Twoje studia w najlepszy czas w życiu. Dołącz do nas i sprawdź, jak zrealizujemy Twoje marzenia o idealnej uczelni. Wyższa Szkoła Europejska.